Salamat, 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 salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa likod mo niya. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RTN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa RPN DCKI. Alas 9:30 ninaga. Ang oras na natutkan sa tayo mga time check sponsor, Lucena Electrical Supply na mga kaligi sa sentro ng Ciudad Caniriga, pagkasadiri ni Engineer Benileo Lucena. At man po ni Mrs. Monica Perikin, family of Lima Sol Cyprus. At man ka na ICWD Prime Water. Sa bagay po yan ni Branch Manager Engineer Erwin Paris, as in General Manager Lugoy Corporal. At man ni Mrs. Connie Piñaflor, LTO Chief Iriga City. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports ng RPN Patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, and welcome sa tayo pong Bicol Connection. Aldaw kita mo niyan in Martes pizza unong gayo kita. Kana bulan ni Oktubre taon 2019. Sa lado technical, nasa po yung partner, si Engineer Charlie Buenaobra. Sa to yung public information officer mo niyan, si Rodel Cesaro. Yan man siyempre sa mo yung AFA. Sa mo yung finance manager, si Miss Kayla Ligacion. Sa transmitter site, ang pinakamaswerte sa P, si Engineer Marco Pina. Kasi nasa to yung maskuladong PSG naman, iyo po si Tony Saison. Inipon sa inyong Bicol Connection na Joey Habana Ling. Mga
kakaiba ng tapuan na bilog na pwersa kan RPN na Radyo Ronda sa pagpaabot po ng mga impormasyon pakikipagulay sa satuyang mga newsmaker. Asa mo ya pong pag-umaw sa mga dapat umamon, pagtuyaw sa mga dapat tuyawon. Bueno, palabong tatulos po ang field report. Bicol Connection Report. Yaon tabi si Karundang Philip Barasina. Good morning kami. Salamat Karondang Joey. Good morning sa mga prangkabay niya to. Makaulay niya to ang Liga President kan mga punong barangay dito sa Ciudad Camiri sa pahagi ni punong barangay Ariel Lasenya kan barangay San Nicolas. Haraman ka ako na kumusta man sa iyang barangay dapit sa ginigibong road clearing memorandum circular number 2019 sa 121 na pinapatod ka na Department of Interior and Local Government sa pahagi ni Sekretaryo Anyo Sekretaryo pa na TILP pati naman sa katuran kana sa tuyang presidente na si Presidente Rodrigo Duterte. Talagang halos gabus na barangay sa Ciudad Camiriga ang aktibo hindi sa road clearing na pinagatasagibo as in ipinapautog ka na DILG. Good morning po. Like to give a certain DCKI ang purpose si Karondang Joey. Good morning, Joey. Good morning, Panico. Good morning, maigos, mabuot na Liga President ka na Ciudad Camiriga. Good morning po. Good morning sa good morning sa gabos din na nagdadangog sa radyong RPDCKI. Opo, kumusta po ang sa inyo pong implementasyon? Nahiling taka po. Talagang ika mismo nanginginutan sa road clearing digdi po sa imo pong barangay. Ayeyo, Parijowi, ito lang mapilang kung marin nito, basta before mag-end of the due date, itong 60 days, lalo na makatapos kami dito meeting sa liga ng mga barangay, after itong pag-meeting nag-implement tulos ang sa tuyang barangay na road cleaning. Opo. Lalong-lalo na kaya itong si mga pag-iriba kong barangay ito nag-implement. Kaya pinapaarap ko na muna sila. Opo. Pagkatapos dito, sunod-sunod na magabos ng mga taga-barangay itong road cleaning. Opo. Kasi ito sa barangay ko halos pinag-ubos-ubos na naman. Bali, nahiling naman karoon dito sa barangay ka na malinigo na. Malinigo na po ang sa inyong barangay, miski sa mga nagsusuy up sa may sidewalk, malinig na po. And talagang naghiwas na maray po sa imong pong barangay. Ayo po, medyo. Dali kita kay ni Pading, kung dahil kita sunod kay ni Kuyan. Memorandum circular. 2019. Kaya siyempre masunod kita kayo order mo kayo itong sa Kuya Presidente. Opo. Saka naiintindihan man po ini kan sa imo pong mga konstituente sa Kapitan, ABC President. Ay, before kitang na-implement kayo ng road clearing by Joey, pinagaran ko sila kay itong leaders sa DILG, itong memorandum circular 2019-121. Halos sila po na pwedeng abuton, pinagaran ko muna kayo two times. Kaya itong pangatlo, pinagpakaulay ko kang gabos ng mga nasa-assign barangay Palawat, nanganya ko sila na mag-arali. Pero kaya itong pagka-masigkulation na ng hero, ako na mismo ang nagpahalik. Bilang kayang po si gabos na konsekwentes pa dito sa gabos na San Nicolas. Po. Ay na sila makadahil. Yan po kaya talagang mayo na po pati dahil extension. No extension. Ayaw. Mm-hmm. No extension na ini ang sumunod kayo validation na. Validation na. Baka nga mo yan magabot ang validation kang region. Oo. Ini pong sa barangay San
Nicolas, nahihiling mi, more than 90%, almost 100% talagang na-implement ang road clearing. How about ini pong entire Iriga City, mga perang percent na daw po? Actually, parang Joey, itong mag-meeting itong team, itong sa MC Sampulan na naglibot ang si Mayor ng team. Bali, ang gabos na Iriga, halos na sa 90% na itong sa road clearing na ini. Gabos na yan, gabos na. Gabos na Iriga. Oo. So, piglalao man ta na mag-abot man ang mga monitoring team, an evaluating team kani, an maibalwar, dahil kitang problema, ano po, kumbaga sa ano, pasado po kita. Ay, po. Kung mag-abot po ang validity team, halos naka-prepare na ang Iriga. Gabos na barangay, gabos naman ng Iriga. Oo. Kaya agaro masimple man, makulog man, maanbuot kan iba, pero sana maintindihan ninyo po ang ginigibukan mga aron po ninyong mga ilihido asin na iyo po ang mga incumbent local officials study sa syudad kan Iriga. Kaya yung sapat niya, medyo makulog man na naharap na kaya naman sa kuya mga constituentes, sa gabos na apektuhan. Kaya lang, may kitang mabinigo, sabi nga ni Kailing Digdi sa Memorandum Circular, all local officials are enjoyed to exercise their powers. Kaya dahil kita mga kareklamo, itong sa tuyang presidente, halos yung mga naapektuhan, tapos magkita pwedeng mahirap, pero marirealize naman po na magayon man ang impact sa taang result. Iyo po, oo. Pero ini po, ano rin sa iling mo, forever na daw po ini. Talagang dahil na maparalig so mga nagkaharaling obstruction. Ay, ang advice sa pagbigay ni Undersecretary Jonathan Malaya, si Sir Malaya, itong Calvario, dahil na hindi pwedeng mabalik-balik. Pero diretso na pwede sa every month or quarterly hindi ang national, regional, provincial validating team. Kaya dahil na pwede po ini pagkatapos kayo itong ganyan, pagkalikot kayo itong mga validating team, mabaralik sila. Depo. Diretso na po pala nini. Maiba po kita, Vice President. Igo po kamong regular session, ngunyan aldaw? Iyo po, ito ang regular session sa sangguniang panglungsod, kaya lang, hindi kita nagaduman, nadakot kita kayo itong mga tao sa barangay, and then, nayaw na dito itong pag-iribata, nagipilit, iba pa dyan sa mga luwas, tapos, bali, naigwa pa kitang personal sa agi, related pa maligdi sa ko yan, related pa maligdi sa MC Circular na yun. Iyo po, oo. Kami po nagpapasalamat sa oras na itinaw mo sa Samoya. Baka po may gusto ka pang pangapunan sa imong mga konstituente sa Ciudad de Iriga, particularmente dyan sa Barangay San Nicolas, na nag-aasinsuan sa tuyang barangay. Liga President, nahiling mi, nag-aasinsyong maray sa imong pong barangay. Siguro naglangkaw ang internal revenue allotment pati. Ay, thank you po. Salamat na i-mention mo yan, Barinjoy. Bali, kapitan sa tuyang alang-alang, si Kapitan ay hindi sa Barangay San Nicolas. Importante po ang area of is 5.7 million lang. Itong pinagpaparutan ko ngayon sa 2020 budget, 9.6 million. Grabe po palang pinag-angat ka na ekonomiya, pinag-angat ka na pag-asenso ka na sa imo pong barangay. Almost nasa 4 million something ang pinagtaas kan sa imo pong kasendo dyan na internal revenue allotment. Kaya nagpapasalamat man po ako sa kabos na mga constituents sa Nicolas na nagsusupport sa kanyang programa. Sana diretso kita, baka man ini si Kapitan Ayi para sa kabos man ini constituents sa barangay sa Nicolas. Sa partman kayo ng taga-Iriga, si kabos na apiktawan sa itong road clearing sa
sana maintindihan man po ninyo kung ano ang ginigibot ang local government of Cebu, Iriga, na ini ba ko manini para sa si mayor, para kang kabos na city councilors, sa to naman po hindi kabos. Sana hindi man siguro ninyo ang karayan, pero dahil man ma-place kabos ang tao, pero sana ma-realize na maray manini-ginigibot ang sila sa Iriga. Opo. Congratulations po, more power, and baka may kaputan ko dyan, si Karondang Philip, ipasa tapuan sa ang yun niya, Philip. Kaya pa. Hindi po kap sa bulos ka na trapiko, sa sentro ka na Iriga, sa garo may ibang plano na naman si Mayor Madel, dapit sa pamitasan kan mga para-try mobile, dito sa Sirad kan Iriga. Ano po ang masasabi nito? CEO ng mga pag-dry-ranta, pag-dry-ranta po digdi sa Sirad kan Iriga, itong traffic rerouting ka, ang unang impact itong mga para-tricycle, medyo negative. Pero sa kanya, nahiling naman po nila na medyo okay naman ang local traffic, bako na masyadong congested na sa sentro, halos mayo naman nagmumurmurig itong mga tricycle driver driver sa digdi sa Sirad kan Iriga. So, yan sabi karon na Joey, na pagkikipag-ulay niya to kaya Liga President, punong barangay Ariel Lopenya, kana barangay San Nicolas, sa Sirad kan Iriga. Inuumota siya dahil sa iya, nagparasin sa barangay San Nicolas, saka just imagine, almost an era ninda, talagang naglangkaw. O sabi yun, maray ang leadership ni punong barangay Ariel Lucena, and talagang nahihiling ang pagiging mahigo sa trabaho, talagang nahihiling ang maray na management. Bueno, Ali, back to you. Go ahead. Oo, bako man basta-basta na trabaho kan Liga President. Igwa pa siyang ibang mga inaasikaso yan sa bulos kan trapiko. Pag-abot yan sa sentro ka na Sirad kan Iriga, talagang mga para-try mobile kung minsan magastik ka espedino na iba. Iba mga para-try mobile kan Iriga, kung minsan bara-bara baga. Halaga dahil yan nausay sa ipinapautog na sa dainda na talagang magsunod sinda kapit sa kamugtakan ka na bulos ka na trapiko sa sentro ka na Sirad. Halagadan ka na lang yan mga parting words si punong barangay Ariel Lucena para sa mga taga-Sirad kan Iriga. Okay. Thank you, Philip. Mali sa kabos na taga-Iriga, sana maintindihan itong pinag-implementa. Especially itong AC 2019-121. And then itong pinag-PR nilang grupo para mag-implement kami. Sana maintindihan nila na kami kapos makuman sa ng kapitan, makuman si Mayor, makuman si Legislative Body ng City. Importante lang, hilingon ka muna ang karayan bago kasama ang issue. Magay, ito naman kita kayan, pag kita politika talaga kita panigawi mayroon din itong tama. Kami may negative issue. Iyo po. Pero welcome naman yan sa Kuya, siyempre karapatan naman nila yan. Basta ang importante ito sa karayan sa gabos na para sa gabos na taga-Iriga. Kung ano man ang dapat na maging ibo, na maging maray ang Iriga, yun lang ang dapat nilod ka. Sa kabos na ginanggap ka narapihin, salamat. Good morning sa kabos. Salamat man po. More power. God bless you always. Punong barangay, ABC President, Liga President Ariel Lucena kan Siyudad kan Iriga. Thank you so much po. Back to you, Late. Kung ako karon ng Joey, sa politika kada ako obstruction. Sinaalan obstruction sa politika. Ayo. Sabi ni
President, daw anong gibo na karayap kaya magari ngayon may negatibong komentaryo. Talagang ganyan may iwasan pag nag-loud ka sa politika. And ayun mo talagang gabos mag-play. Dahil ka mas mabilis. Pero may iligan accomplishment. Hindi Karandang Joey. Maraming Basta accomplishment. sa politiko, yan talaga na obstruction. Obstruction. Ayun talaga ang mahalit. Ito po yung may kasabihan na you cannot please Everybody. Tama. You can please everybody. Totoo yan. Oo nga. Alin din sa opisina ni Lip. Punong Barangay Lip. Ariel Osenya, Lip. Liga President, Philip, diniman si Philip Barasana, Arten Radio Ronda. salamat na maray kay Karandang Philip Barasina. Nakaulay po. Asin pinapasalamatan mi na may gos mabuot matinabang na Liga President kan Siyudad kan Iriga, punong barangay Ariel Losenya kan San Nicolas, siya po ang ABC President kan Siyudad kan Iriga. Nahilingi po siya mismo talaga nanginginutan sa pag implementar kan na road clearing sa iya pong barangay. Nag-abiso 2 beses sa mga maapektahan ng mga lugar. Dangan naintindihan man po kan mga consequences na mayo talaga sindang magiginibo ng mga ilidong opisyal ng organ ng punong barangay, mga local officials kundi ipasunod ang memorandum circular na pinalawas kan DILG sa kasugaan kan sa tuya ang presidente kan nasyon kan Pilipinas na ma-reclaim ang mga public roads, mabawi ang mga public roads na ini, maging mahiwas, mahali itong mga obstruction, mga nakakaulang. Kung dahil man po ninday ipapauto, sinda po posibleng masuspindi sa indaman ng trabaho. Taan mga validation team or validating team na nag-monitor na nakumpuesto kan DILG, yaw Municipal Secretary, Regional Director, Provincial Director, yaw ng representante ali sa DOJ. May iba pang mga pag-iriba, outright, pag nahiling na tayo nagsunod, arin man na local chief executive, posibleng palawasan tulos ka na sa indang report. Kaya gahiling ta more than 90% na na-implementar po dito sa Siyudad kan Iriga, asin sa Rinconada, Camarines Sur. Ini pong road clearing na ini. So iba naghihinanakit sa mga opisyal. Pero sana maintindihan po nindo na talagang ining kasubuan ni pakung suba-suba po ini. Namimiligro man digdi ang trabaho ka na mga local chief executive or mga local officials ng Urugmeni pong mga barangay officials. Bueno, may receive pa kita report. Good morning. Bicol Connection Report. Come in. Good morning, Paging Joyce, and good morning sa Palantabay kan sa tuyang programa sa location. Ikip po kita sa labi kan Sanggunang Pangusod, Kansod Kanirga. Na kung sa inyo po pag-session regular na pinag-presidan po ni Vice Mayor Rex Chiuliba, asin presente po ang 10 konsyal kan Konsyudad Kanirga. Namuyan po sa primerong agenda, nasa podium po, nagkataram, ang manager po kan Lampas of the Philippines, English kan Iriga, na kung sa inyo pong tema na pinatut kayo po sarong kan Alcamiran sa Iriga na ipasar ang sarong enabling resolution na i-authorize ang nasambitang alkalde para maglaog sa memorandum of agreement between Lampas of the Philippines and the Ramiter System Incorporated for the adoption of the electronic payment system in the city government of Iriga. Na kung sa kasabago, pinag-ispikal na kan representante, kan Secretary Development Office, si Madam Kim Plaza,
na ipo ang katuyong kanasambit ng paglaog ng memorandum agreement ipo ang para pagpadagos ang mga pagkonstruir kaya po ginigibong sports complex hindi po sa loob kan Titol kan compound kan Titol kan Sintian Iriga kasi itong manungod sa all center na pinaggigibo na ini po ang katulong kayo ni para ipadamo sa mga proyekto lalong-lalo na po ng patinangko na ginigigbo sa Kanirika. Sa katabang po kan Department of the Philippines, yun po ang Land Bank of the Philippines, tayo po konsideradong deposit bank ang sinagkas. Kanirika, lama po ang nasabit ng memorandum agreement, feasible, kasi pwedeng aprobaran kansagwan pang-solve para sa request kay Mayor ang pag-lustos kay nasambit ng memorandum of agreement. Bigyan po panahon na sa Representative po ang City Treasurer's Office, si Mr. Andres Pandaan, para ipaliwanag man po ang natin sa City Treasurer's Office at ako kayo pong inutan na Councilor Katiriga sa Land Bank at ako kayo ng mga nasambit ng proyekto na gigibuon igdipo sa laog Councilor Katiriga. Para at yan man po, ipapa-approval ang mga nasa ngayon po mismo na hiling ko ang pamayok ang market superintendent, si Dr. Laura Nagalpa, kasi ang iba pong official, Councilor Katiriga, na yaon po hindi sa laog mismo concession Councilor Katiriga, nakatalang na isa lang para sa mga proyekto at mga prosepuesto na gustong ilaog kan local government in Katiriga at abang po kan sandalang pangusod. Katiriga mo yung pong ginigibong sesyon, igipos sila Katiriga mo yung pong pagkada. Kaya kasubago man, ayaw kita makakaulay dyan ha. Nanutaran na sa pagpon pa lang kan sandalang pangusod sesyon, may nanutaran po mga pagkukulang at nasambit ng sekretariat kan sanggunian, lalong-lalo na po itong mga hindi po nagibo ang mga minutes itong last session, itong September 24, na ninuli baga sa Rosong Kanasan at Secretariat, ninuli na sa Badakol, as in nakalabaw na diskusyon, na ginigibig isang lang pangungsod, ang Secretariat kang Sanggunian, dahil po nakatatamo at nakatatapos kayo pong pag-prepare kang mga externographic notes, na hindi po sa ginigibong session, regular kang sanggang pangungsod kayo na delay ini, sa pag-aprobar at pinag-differ muna na aprobaran sa nationalization regular kami sa pangusod. At sila nagkaraman kasi bago ni Vice Mayor Rex Oliva na ang mismong Vice Mayor ay po pinakornisan ng kopya kay ito pong agenda na tutukuran mo niyang pong pagkaldaw ikipos ang pangusod kansa Katiriga. Kaya ang mayan ang nanotala na kakulangan as mga diferensya hindi po sa ginigibong session regular kang sanlang pangusod na hiling-hiling ko ngayon po pagkaldaw ng Martes, Midlo Jampak, ang nasambitang session hall, ninuli sa dakulod ng mga pinagkatatar particularmente itong pina-aprobaran na sa second reading, sa third reading na ordinansa na ipepresentar English Angulang Pangusod, Councilor Katiriga. Yang mo pa din gawin sa baga na ako informasyon na alimis may sa labi kan City Hall Councilor Katiriga para sa programang Big of Correction Elderly RPN Radio Rosa. Ito, Connection Report. Salamat na maray. Karon lang Aldwin Lee. Sa mga dagdag na informasyon na yan, yan parang dyan sa session regular, bisita ang manager kan Land Bank of the Philippines. Tangarig pagurlayan ang mapadapit sa sarong resolusyon na ipapasa para magtaon in approval sa lalago na memorandum of agreement kan syudad. Na matugutan si Mayor Madil Alpilor sa paglaog din sa kontrata ni memorandum of agreement sa pag-utang para po sa paggastos kan pinapatindog na
call center sa Ciudad Caniriga, as in ini pong sports complex. Para po na ini sa dagdag employment, pag nagkikuha ng call center man ang Erigdi, sa mga taga-Iriga, priority man na matawalan po ng anak buhay. O yan, ano kayo ni? Saro sa Piga Uurlaya. So mga nawaran pala ng pwesto dyan sa road clearing, sa Sintukan Iriga, pigtaraonan man po ni na malipatan ng pwesto. Kaya so ibang dahil pa natatawan, magalatalat lang kamo matatawan man po kiraray kamo dyan ng tapi gigibuan na ng remedyo na may malipatan man po sa mga negosyante na nagkaarapik talangkan road clearing. Sa iba pa pong mga informasyon mga tugang, ini pong mga ini pala ng mga sobra sa Sangatus, nagkagardan man sa pagba sa India. Ang bihira man maray. Nasa sobra sa Sangatus katao ko nagkagaradan. Dahil man sa matinding pagba duman sa India. Nagpuon sa estado kan Pradesh, as in Bihar. Kadaklan na nagkakaradaan sa nasabi na kung maiwasan na pagpairat mo mga nagkakaradaan sa dangan ini pang napabasa kong impormasyon digdi na pagbawi sa mga police escort ni PDEA Chief Aquino, mayo na pong kinaraman sa Ninja Cup sa issue. Ini naman po ang pahayag ni Albayalde. Nanindugan po si PNP Chief Police General Oscar Albayalde na mayong kinaraman sa issue kana Ninja Cups ang pag-pull out. Pag-arog ka ni may dahil ko nakakakonsentrate sa program. Pag-sigyan sapit kan sa kuyang lalamunan. Ang bihirang mga. Pag-pull out po daakan na police security detail ni Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Director General Aaron Aquino, sigunyan ki Albayalde. Ipinaliwanag po ni Police Regional Office 3 Regional Director Brigadier General Joel Napoleon na Cornel na ang pagbawi sa 15 police escort na Aquino na aros sa mga membro kan PRO 3 Regional Mobile Group dahil kaya panindaan sa itang mga tauhan sa sasagibong 2019 Southeast Asian Games. Bigin sister po ni Albayalde. Dahil niya naaram ko na nagkaigwan ng special accommodation ang PRO3 di Aquino na naging dating regional director kan region. Kaya siya natawanan ng 15 PNP squad. Grabe man kaya, kadapal-dapal man yung escort kayo ni Aquino. Paliwanag po ni Albayalde na nabayular or nalapas kayo ni ang alunan doctrine na nagtutugot lang nindo ang police escort hali sa Police Security Protection Group sa mga opisyal kan gobyerno. Mas biging sister ni Albayalde dahil po da sa aram kan PNP na sensitibo ang posisyon kan binakang head kan PDEA
willing man sindang i-accommodate ang request na Aquino na ibalik sa iyang PNP security personnel. Pero kay Juan man sa nasabot na agado ninda ang komento, kan ang regional director kan Central Luzon dahil mga tauhan niya ang ililipat sa PG para ma-i-assign bilang security escort ni Aquino kuning kaso sa Balyong Dako. Nagtutubod man si Aquino na may kinaraman sa issue kaninja Cups na pagbawi sa iyang mga pulis sa escort. Ini kaya tataram na may mga pulis na involved ako sa Ninja Cups. Pero kami nagtutubod na may mga pulis pa mapugirari ng mga tol-tol sa serbisyo. Igaw man talagang pasaway gayon na involved sa sinasabi nitang recycling illegal na droga. Pero sabi, gigisaw dangon yan, maatubang sa Senado. Ini pong mga tinaguri ang Ninja Cups, mga sinasabing nag-recycle kan illegal na droga na nakukumpiska. Mareman niya ako na mabisto kan publiko, nangangaralan pati dahil ni Presidente Rodrigo Duterte, ini mga pulis na ini. Tangalig mabisto as in kung ano ang mga ini, tataranggalon sa endang serbisyo. Kaya maaraman tayo ngunyan, tagaro may mga nagkapira da akong iatubang sa Senate committee hearing, ang committee ni Senator Richard Gordon. Sana maano manangkad, mabisto manangkad kung sa iris ayun tangarig dahil kita magpara-iris kung sisayan mga Ninja Cups na yan. Nag-route ng maray na mga pulis na haluan ng mga bugok na Ninja Cups, pambiya. Sabi pati ni Presidente Duterte, paghali niya sa Nasyon kan Russia, mabisita siya naman. Pagbalik niya, papangaralan niya na ang mga Ninja Cups na yun na mga pasaway, as in na-imbilto sa korupsyon, na-imbilto dahil sa mga recycle kan illegal na droga. Kaya pala niya din na waraan droga sa Pilipinas, sabi pa para recycle sa ngayon. Or repackaging or reselling. Dahil ngayon gabos na i-turn over sa korte para maging ebidensya ang mga nagkakakurong piskal na mga illegal drugs. Hindi ba? Big transaction pa kan mga bugok, lapa, asin ding supog na mga opisyal man kan PNP. Kami na umumin mga pulis, opisyal kan PNP na talagang sincero sa trabaho na pagproteksyonan ang sa indang karir ang sa indang profesyon. Big respeto ang sa indang mga uniforme. Kita nagtutuyaw asin nauuyam sa mga nagka-uniforme na pinapasupok ang sa indang organisasyon. Kaya dapat mabisto ini tanggalon sa sendang serbisyo at tangarig mayo ng mga lapa na mga Ninja Cups dyan po sa organisasyon sa hanay kan na Philippine National Police sa Nasyon kan Pilipinas. Kaya yun mga Ninja Cups na yun iaatubang mo niyan sa Senado. Sa pagdangog,
kanina apod na mga ninja cops na subuot na inbilto sa agaw bato scheme o pagre-recycle o pag-recycle kan illegal na droga. Na dadangugon sa Senate Committee on Justice and Human Rights, kaibanan ng Committees on Constitutional Amendments and Revisions of Codes, Public Order, and Dangerous Drugs, Ways and Means. Ay, good morning kay Marlon Canoto, amigo. Ano, yan pala si Engineer Marlon Canoto, bisita digdi sa RPNDCKI. Good morning. Ways and Means, Civil Service, Government Reorganizations and Professional Regulations, Finance and Blue Ribbon alas 10 nin pagkaaga, kaya nag-i-start na po. Ngayon na pong kinumpirmar ni Senador Richard Gordon kaya nakaaging Sabado na magkakaigwaman ng gadin na face-off pagarampangan sa pagultanan kan mga ninja cops. Kabali po ang mga retired police general. Asin na ngunyan na Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Kasi Magalong po ang warak, nagbalangibog, nagpakuriyat kan mga pangaran kan mga ninja cops na konsen sa sarong ginibong executive session kaya banan pan mga senador. Dapat daam anggot kita asin sabihin na dahil kita magtugot bakong drama na yan, tunay na buhay na yan na ang mga akit na imbuelto, lalo ng mga jóvenes. Kaya dahil tada po tratuhon, nagaroserye ini, nin pelikula. Ninulit na dapat na pong mauntok na ang siring kaning mga pangyayari. Na konsen po, dahil mahali ang mga tulak, dahil mahali ang mga naaadik, lalo ng madakol kung dahil po mahali ang illegal na droga sa Pilipinas. Dahil igwa pala ng mga ninja cops na yung masa na nagtatransaksyon kan illegal na droga. Kaya dapat magkaberis ito maraman ta sa mga masunod na mga aldaw ko ng mga ini papangaranan, tapos ipaparada ining garubaka sa rabitan ng mga plakad sa mga taga-ninda na ako'y isang ninja cops yan, alam kayo. Na tinanggal sa serbisyo dahil salot sa lipunan, pambira. O kaya yan ang maray na mabisto tama ng ganyan mga ninja cops nanda. Hindi pala ng mga salot sa lipunan. Ay nako, pambira. Dawa nga anong gibuhon niya dadagupkan mga pusil. Pagkalaliwan na naman yung bagong pusil. Dadagupkan naman yung bagong pusil, iguan naman yung masalitin. Kaya natatapos ka ngayon, droga, gano'n nga. Kaya napupundo. Lalo ba ngayon nagkukusog? Pambira. Ito palang kita may mga ninja cops. Pambira. Sa Manila ikaw mandang drug queen. Pambira makusog malambot kayong drug queen na ini sa Manila. Ining drug queen na ini dapat dada ini makahali sa Pilipinas. Ay, nakahali na. Ay, matibay maning drug queen na ini. Makusog ang boat ka ni. Kapitan ini sa barangay. Kapitan sa barangay ining drug queen na ini. Ay, grabe, malupit na maray niya.
Makusog ang buot kayo siguro yun eh. Igwa man ning igwa man ini yung natipon ng dakula ng kandidad nakalusot nga ni sa nakaluwas na pala nini sa Nasyon kan Pilipinas. So paano pa niyo siguro pwede man ning ipa-aresta sa ibang nasyon. Alagad piggas insister man ko ta na ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa Department of Foreign Affairs ang pagkanselar kan pasaporte kan bansagan na drag queen na si Gia Gomez sa Castro. Na pwede nang i-considerar na na ini kumbaga sa dulag sa batas. Dulag sa mga autoridad. Kumpirmado ng nakaluwas sa nasyon ang dating chairman kan barangay 484 Son 48 kang Manila. Kan nakaagi pa pong September 21 sakay kan Cebu Pacific pasiringong Bangkok, Thailand. Pampihira. Palibasa kayo grabe ng yaman kanya sa transaksyon sa illegal na droga, ining binansagan na siya drug queen. Dapat ang mga araw kayo ni mga salot sa lipunan, pambirang. Dapat dahil nakaluwas sa nasyon. Kundi, sa insindamahan na panap kayo sa Bangkok, sa Thailand. Pero dapat dagan sila ron ang pasaporte kayo. Sinikonsiderar ining siya bukwin na ini na pinangaranan binistong si Gia Gomez Castro. Tangarig iwanted na ni sa gobyerno kan nasyon na dudumanan niya na i-identified kan mga autoridad ipa-aresto, ipa-deport, balik digdi siya sa Pilipinas, digdi siya kakasuhan para daw mo ang reklamo sa iya. Bueno, may report pa kitang re-receive nali sa pag-iriba gikan sa luwas. Bicol Connection Report. Good morning, kami. Good morning pa din Joey. Good morning guys sa pagkakita ng People Connection. Kasababo katatapos pa lang sa Saguang Pansod sa pag-interpret at mga membros si Mr. Andres Pandaan ang representative ng City Girls Office. Kasababo medyo makonsero ang nakambit ng discussion and as an interpretation si Mr. Andres Pandaan sa Saguang Pansod sa Minuli Baga na take-picture kay ni mga significant at mga pinaglaog President Canilga, nalaog President Canilga Memorandum of Agreement Latin kontra sa Bank of the Philippines at siniling Ramesses System Incorporated. Iba na Ramesses System Incorporated paning Joey, iyo po ang nagmamagsigil sa electronic payment system sa President Canilga na bawa kung mautang sa nasanditang Bangko Bank of the Philippines, ang maintenance ng payment system, itong e-payment system, ini pong Ramesses Corporation Incorporated, na kung saan ang nasambit ng President Canilga, ang bayo sinasambit ng korporasyon ng 75 million pesos para sa public career sa nasambit ang electronic system na ginigibo ka nasambit ang korporasyon dito sa loob ng Canilga ayun gawin. Kasabago man, na tarante, kapag pina-interplate ni Vice Mayor at ni Kagawad Rosendel Orlando ang representative ng Sanggol Panlosa ni Mr. Andres Pandaan nagdamit din sa terminology ang nasambitan source person sa kapot ni Kagawad Rosendel Orlando na kung saan ito manungod sa hacking system kung ang electronic payment system na kung pwede na mahack. Pero itong simbag ni Mr. Andres Pandaan sa akot ni Kagawad Rosendel Orlando, ikinabaldi ka na sa betang kulsal, minuli itong akot niya, ang kasimbagad na it is ang akot, it is very elementary.
Islamic National First Person sa makaputan ni ikagawa ng Sir Orco sa ginigibong session regular, hindi po sa sanbulang panglosaw. Kaya malinaw, ang 75,000 pesos na binabay sa stat para mag-mantin ang electronic payment system, hindi po sa Land Bank of the Philippines, particularmente sa Ramses System Incorporated na buod laugan sa pagin ng Memorandum Agreement hindi translate kan Riga at yung Land Bank of the Philippines. Karaman ang Kaya utamon. yung pagkada na nasa podium na ang Land Bank manager hindi po sila kagilga para extra. As kasi nanong po na asal-salitan lang ang duwa, Mr. Andres Pandan, hindi ang manager ka Land Bank sa explica al magmanong kung proseso kaya yung Memorandum Agreement na lalawang kansyudad laban sa Land Bank of the Philippines as a limited system incorporated ngunyang pong pagka-alaw. Kaya ano tama ng Dwayne? Kasi Aldrin. pinakanano talagang po aktibo hindi sumusunod pag-isod na nagparako sa mga sistema, sin consequence sa kanya pong dialogue ng Memorandum Agreement, eh po ang persona po ni Carlos Service Gerano Di Maywa na kung siya ay pinag-iingutuan ka na sa bitang po siya. Mayroon po siya mga bagay na pinatataran hindi po sa gulang pangusod para maprotektaran ang local government unit ng Piliga kasi ang mga taga-sulat ng Piliga sa paglaog ang lumot ng agreement dapat po sa Land Bank of the Philippines and the Ramses System Incorporated na kung po dahil pa po natatapos na ini po first business of the day na ginigibo hindi sa tabiang pagkasol at kulong po mga agenda na tatataran at sinitong iba po referral sa mga sanduan pagkasol members sa iba-iba pong committee na pinag-ascend sa nasabit ng mga konsyal. Ibig po hindi sa Lapitan City Hall Construction Iriga para sa Bicol Connection, Aldrin Lee, RPN, Radio Ronda. Salamat Aldrin Lee sa mga dugang niya mga report. Red Horse to, astig ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan, at dahil ako'y mainit ang lukot, ako gusto sa nabukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe, astig ba to? Grabe, rock ba to? Animo, inuhusan ng samot sa aking kulay, ganyan pagsariwa pa ang buhay, naglipara na sa hangin, hulihin mo ang bagay na patok sa tape, musika malasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse Beer, kaya ko to, astig ito, number 1 beer. Drink responsibly. Di pasisiil ang astig sa sariling bayan. Yan ang Red Horse Beer. Number 1 beer. Drink responsibly. Sabi ng Red Horse Beer, tindig, mga astig, drink responsibly. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night. Every weekend and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment. Ladies, bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at 2020 Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 2060361. BMC Resort. Drink responsibly. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa rumiyado, alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa paggatong kan sa tuyang kamuntukan, kita naghahanap ni makakadamay. An A. Vega Funeral Services, Pula Corinaria Maestrado, Malalauman niya po, punta kan 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba kasing rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services, Pula Corinaria Maestrado, madalit sa naghanapon,
Ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Manuaan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabir ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Saruman na license in Balmer with license number 749. Ang Avega Funeral Services, una Forinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Forinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. For my next trip, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi eh. May kaibigan kang Michael. Wala. Hilig ka? Sa blue. Red. Ito sigurado. Paborito mo ang Pure Food Standard Juicy Hotdog. Wow! Walang duda, kids love Pure Food Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap, chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. Kung ang hanap nindo, di kalidad asin magkatayo ng mga disenyo ng gubing, sagot yan kan La Moda Atelier. Tama, mga amigo, sa La Moda Atelier, nag-aako sila ng mga malanlain na pagtahi, arog kan gowns, formal wears, school uniforms, sportswear, and menswear, asin iba pa. Kaya bisitahon ang La Moda Atelier. Basta tinahit sa La Moda, siguradong sunod ka sa uso ang La Moda Atelier. Pagsasadiri, asin pinagmamanihan ni Donabel Pili Tolentino, located at Nicoville Subdivision in front of Tennis Court, San Nicolas, Iriga City. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, ang Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Irigan City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Aprovitsaran habang naghahanap o busy si nanay, pwede ka mong mag-snack o mag-lunch sa Wawa Kitchenette. Lutong bahay talaga na magugustuhan kan pamilya. Manlain-lain na mga menu ang mapagpipilian. Kaya tara na sa Wawa Kitchenette. Mapapawaw ka talaga. Ang Wawa Kitchenette pagsasadiri asin pinamamahalaan ni Mrs. Jean Piñones Pili. Makukuhaan sa indang location sa Tubangan kan LTO San Isidro, Iriga City. Wawa Kitchenette. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tonzen, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom
at the Brookside, San Roque, Iriga City. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated. Wholesaler and retailer. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Magmampareta sa gabos ng mga pet lovers o may mga tama na anuman ang klase ng hayop. Mabukas na digdi sa Rinconada area ang pinakamodernong veterinary clinic sa Kapikulan. Ini ang Co Veterinary Clinic. Co Veterinary Clinic. Sa pagmamaneha kan mabuot asin eksperto sa pagbulong ng mga atama nindo na si Doc Willie Co. Ang Co Veterinary Clinic nag-o-offer ng mga minasunod na serbisyo: grooming, boarding, whelping, surgery, vaccination, medication, consultation, deworming, confinement, farm consultancy, asin ipapang serbisyo sa gabos na klase ng hayop. Anco Veterinary Clinic, bukas 24 oras. Malinig, mahiwas ang lugar. Igwa man sindanin mga modernong kagamitan, asin mga medical staffs na perming nakantabay tanganing mag-asikaso sa mga tama nindo. Kaya day na magduman pa sa hararayong lugar para ipapulong ipa-check up ang sendong mga taman. Digdi na kamo sa Co Veterinary Clinic. Haranina, bako pang stress ang mga atama nindo. Ang Co Veterinary Clinic makukuha sa National Highway San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Katait sana kan dating RMC. Co Veterinary Clinic. For inquiries, please call or text 0929-694-4414. That's 0929-694-4414. Co Veterinary Clinic. 4 paws, 1 feet, 1 heart. Aprobetsaran man ang sendang libreng castration, ligation, asin bakuna sa rabies sa mga tama nindong hayop. Saldaw kan sendang pagbubukas sa maabot na Oktubre 6, 2019. Bako lang yan. Igwa pa sindang ipapanaong mga freebies sa mga enot na customers. Magdrakbay na sa Co Veterinary Clinic. Co Veterinary Clinic. 4 paws, 1 feet, 1 heart. And this is the radio to Ninda, Mr. and Ms. Edmund and Margaret S. Oliveros and family, USA, Mr. and Mrs. George and Maricel Gaspe, La Trinidad, Irigan City, Mrs. Erlina Butaran and family, San Agustin, Irigan City, St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City, Kagawad, Alma de Lima Gaspe, San Agustin, Irigan City, Holy Cross Parish Church, Nabwa, Camarines Sur, as in an RPN DZKI family. Pilipino ako, Pilipino ako, Ginebra ako, bangon ako, yaman ako, mananalo ako, Ginebra ako, sa iba'y pusay, isang sa pamagyan ako sa buhay. Response, Macboning Construction Engineering, Macboning Construction Engineering and Supplies, Iwasinda, Cargamos, Tamaño, Hollow Blocks, Baybay, Grava, Gravitas, Killer, Boulders, sa iba pang construction needs. Igwangan sindang pinaparentahan ng mixer para sa karagdagan na informasyon. Magduman sana sa Zone 2, National Highway, San Vicente, Baal, Asinanapo, ang manager na si John Lay Buya o ang may sarili si Engineer Bonifacio Buya o mga po sa telephone number na 05-4266-3364 as in cellphone number 0915-962-3328. Macboning Construction Engineering, Macboning Construction Engineering and Supplies. Macboning Construction Engineering and Supplies is now open. Also available electrical and construction materials. Macboning Construction Engineering and Supplies. Bueno, balik po kita sa toyang programa. Kaso bago, sabi ko nga ni Goodbye Philippines, Silo Bangkok, sigan ngirit kayo ng big bansa ka na drug queen sa nasyon kan Pilipinas. Nasarong kapitana, no? Nadulagan sa itong mga autoridad, ano? Na sabi, nakadulag pa siring sa Bangkok. Maaraman kung nasa Bangkok o nasa Canada. Although pinapa-arrest ko yun sa Interpol. Ining drug queen na ini, maulyas man ano. Taga Sampaloc,
Manila pala nini. Si Gia Gomez Castro ang pangaran. Na kung saan, kaibanan pa da kaning nagdulag, ang sa iyang ako. Pagkatapos tulos lang magputok ng pangarang kani na drag queen ay dulag na pasiring sa ibang bansa. Na kung saan ma-influensyang barangay chairman ini sa Sampaloc. Ay nag-i-empleyo kan mga pulis na nagre-recycle ng droga. Gangan na sunod na daw, pinangaranan na siya kan mga pulis. Makalipas po ang nagkapirang araw na baritaan, nakaluwas na siya sa nasyon kan Pilipinas. Ano daw nita dahil natakop ka itong yaong pa sa Pilipinas? Ang PNP naman po mismo ang may depekto, kaya nadulagan kan drag queen na ini. Ano, parang siya. Kanya pa sa Pilipinas dahil dinadakop, dahil sinisiriot kan mga pulis. O, dangan ka nakadulog sa kanabisto na drag queen pala ninyo. O, na ano dahil, ma-influensya pala ng mga isa parte kan Sampaloc, Manila. Dapat pala, dahil na una nagpara-ribok bigli ang mga otoridad tungkol sa mga aktibidad sa illegal at droga, transaction sa droga kanyang drug queen na yun. Nangalig na dakop bago nakadulag iniyo. Pambihirang mga. Kaya minsan ang pagiging maribok, lalo na sa sarong sensitibong issue, dapat daing na ginigibo. Mas mara itong silensyo lang na tinatrabaho ang sarong tao na inbilto sa illegal na transaksyon. Pero milyon-milyon ang inahapot na pira kayo sa illegal na droga. Ining babaeng, ining kapitanong ito. Siyempre, kapag pumutok ang bareta, nakakapag-preparar ang suspect. Marikason pating nakakaluwas sa nasyon kan Pilipinas. O pag nagkaluwas sa nasyon, masakit ng dakupon ang suspect. May iwasan ng baga ang kinaban. Yan mo na hinahanap na po. Mapasiram-siram na ito sa iyang buhay. Kaya paano pati agok na konsentidor mong kayo na, no? Na kung saan kinumpirmar po kan Bureau of Immigration na nakaluwas na ni Nacion si Castro, nagkapiral daw makalis magputok ang bareta, na siya ang drag queen. Ano yun? Iguaman daw drag king. Kung iguang drag queen, diba? Iguaman drag king. Si Sedan drag king. Si Seman daw yan, baka mabisto man kan mga Pilipino. Si Peter. Ito ang drag king. Pambira. Pasupog man daw niya yung maray sa mga man na yan. Apelyido, ini yung Peter man na yan. Maray ka ni Sungangaon. Pambira. Sabi ni Pading si mo ngaya? Si kaapelyido mo bang ngaya? Garo ang tinaguri ang drag queen. Pambira pasupog Maria Manyao kang Peter na ni Sungangaon. Tapasupog. Pero garo nakalipinsan si Peter. Pero ining drag queen na ini, nagdulag sa mga autoridad. Alagad pinagpaimutikan kan kapamilya ni Castro ang mga akusasyon na inbildo dahil sa recycled drugs or packaging or reselling. Kung recycled kaya, nangangahulugan, nagluluto pa niya. Nagluluto giraray ang mga drogang nakakumpiskat. Recycle. Pero kung bigre-resell na lang, dahil na bigluluto, dahil na nag-aagi sa proseso, ano lang ginamitan na recycled, bigluluto giraray. Nada ko, separated para sa ito over sa korte, para ebidensya. May matatada, iyon na to ang i-repack, i-reselling, i-resell. Ayun. Kwarta na, imo na. Kaya dahil mong giraray na halin, illegal na droga sa Pilipinas
Sigun po sa report, kadakol ang Ninja Cups na naka-payroll kay Castro, nailing mo na yan. Ninja Cups na yun, naka-payroll dito sa chairman na ini yung barangay. Madumanta makabkab ng pira ka no, sa mga Ninja Cups. Malupit. Sigun pa po sa report, naka-payroll nagka-payroll Ninja Cups sa poder ni Castro na tinatawanan niya ng SUV. Oh, SUV yan. Mga mamahalo niya ng mga service vehicle yan. Pambira. Na kung saan po, sinabi naman kan immigration na dahil hindi pwedeng harangon o pagbawalan si Castro na makalawas sa ninasyon. Ulit mayo man kaso na nakasangat laban digdi. Dapat ang PNP ang naging mahigot sa pag mahigpit na sangat ko ng kaso laban sa drug queen na ini. Kaso dahil kayo makasapasuan ka. Makaso siya. Nakapiro ka ngayon, makaso ka. Kung murukundo ka ngayon, iwawa. Kung ang pangaran mo, kaya mayo. Dulag na lang ngayon, ma'am. Boss, dulag ka ngayon, boss. Dahil na ngayon sa ibang nasyon. Pero advance mo na ngayon sa perang taon mo. Pala na ngayon mo dyan, ha? Mga tarantado ngayon ka mo, mga asaway ngayon ka mo, maarog-arog pa man ngayon ka mo sa kuya. Ay pambira. Kaya yung mga Ninja Cups na dapat yan mapangaranan man ni Presidente Duterte. Pagalit niya sa Russia. Mabisto man lamang kan mga Pilipino, mai-picture sa TV. Kung isabi siya iba ng Ninja Cups, iaatubang na sa maatubang na naman sa Senate hearing. Kan committee ni Richard Gordon na iba pang mga committee ba. Ay pangyayari masurting marini yung drug queen na ito nakadulaan. Mapasiram-siram na ni sa ibang nasyon na pangyayari. Sabi nga ni kaya, na pangyayari. Sana madakupin maristin palimbagon sa mga naginip niyang kriminal. Makahirap bang kan mga hobinis? Bakulang hobinis, pag naging sugapa na, hanggang sa magurang, chungki ka to chungki. Marilaman ko ng iba, pag nakachungki, dahil nakakagibunin makangirat na krimen. Ang iba po, nakakakomite ng mga makangirat na krimen Pag sabog na sa illegal na droga. Minsan nakakagibo na ng mga krimen na dahil dapat magibo. Dahil huli ka na sabog sa illegal na droga. Nakakagibo ng mga makangirat na krimen. Ang makahirap po sa mga nabibiktima. Kaya sana talagang mahali na po ang illegal na droga sa nasyon kan Pilipinas para makamtantang katuninungan talaga. Saka mahali na mga corrupt PNP officials. Mga Ninja Cups na Serigidor na pwede ang Serigidor. Madalang kwarta kaya sa illegal na droga. Sa gabos na illegal, pinakamaurang sa droga ang pinakamaurang magpayaman tulog. Pero para sa tuya, natuod dito sa pagtios, mas mara itong nagtuturog kang matunino, makang iniisip na perwisyo. Dahil bali nagkakakangkang dilisan balaw, gulay, nagtuturog ka sa banig, isa man kan yaong ka sa garuan pagmati mo, nasa heaven ka sa karangian sa buhay. Pero wala to, atubang likod ang hiling mo tabaka may naglalamag sa imong kalaban. Ayaw kang katuninungan. Aanuhon mo man ang kwarta. Naday mo man yan madadara sa ikadawang buhay.
Saka mararawrawan lang ang sa imong pagkatao, pati pangaran mo mamamantsahan pag na-impulto sa illegal na transaksyon. Buwino mga tugang, pagpapabaya da sa mga magurang, may proponidong lay kaini sa kamara na magi ng gibo ng sarong krimen. Siguro kung kapamilya mo, magurang mo, pinabayaan mo, ang mapabayang kapamilya, pwede nang makasuhan. Na kung saan po itutulod sa Senado ang proponidong lay na nagmamawot gibo na krimen ang pagpapabaya. Pag ano ako gani ining pasipara sana or pabayaan ang sa indang mga magura. Sa Senate Bill number 29 na pigsunod po ni Senador Pampiloping Lacson, gusto niya po lang makulong nin saro hasta sa anong na bulan o kaya patawan nin multang 100,000 pesos, 100,000 ang mga aki na dahil po makakapagtao nin suporta sa sendang mga magurang sa tulong magkasurunod na bulan nin mayong malinaw na mga dahilan o rason. Kung in kaso po, naging sarong lay ang proponidong ini ni Senator Lacson, aapo doon na Parents Welfare Act of 2019. Sa bagay magayon ini yung kaisipan ni Senador Pampiloping Lacson na magkaigo kita ng Parents Welfare Act of 2019 na ako doon kung ini maaprobaran sa Senado. Pamumultahan po ng 100,000 as in pwedeng makulong po sa roas ta anong na bulan ang mga aki na pababayaran sa mga magurang sa laog ng balik tulong bulan na mayong karason-rason. Pwedeng kasuhan po palang kang gobyerno o kan gobyerno ang mga aki kan mga magurang na mapabayaan sa inda. Dapat kaya marunong kitang lumingon sa ating pinanggalingan. Importante yan. Sabi kan mga gurang, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paruroonan. Sabi kan mga pilosopo, ang hindi man makalingon ay may istipnik. Pagbira man niya ako. Minsan may hali man ang mga pilosopo sa nasyonal. Pero dapat talaga lingunon taan sa itong pinagalian. Ang marunong lumingon sa pinanggalingan ay makakarating sa paruroonan. Pero man sa yan, anday ka maglingon sa imong magurang na yung nagsakripisyo, may pagkakalagyan ka na sa bagong lay kung ini maaprobaran. Pwede kang makakulong sa roas sa anong na bulan, mamulta ka pa sa gobyerno ng 100,000 pesos. May mga home for the aged na nga nakita po baga. Na minsan ang mga magurang ta nagiging pasensyahan na sana kung inuulian na inaapod. Itong nagbabalik sa inati, ang isip, magkakaigwanan ng hilang na ulianin, sige ng pasaway na uuyam ang mga aki. Puro may kasusupkan ngayon sa imong ginigibo sa sakuya ngayong mga madi, bisita. Maring sa imo iwalat ka sa home of the aged. So mga harong kan mga magurang na pinag-aabandonar na kansay na mga aki. Kaya dapat malagdagan yan mga home for the aged na ini. Nairak man na mga gurang na napaglalaboy-laboy na lang sa mga kalye. Pag mayong nagmamakulog, nag-aasikaso mga kapamilya. Ini man saro pa pong
impormasyon, sabi daw, ilimuntan na yung kodigo-kodigiyo. Ano da palan, manok da palan, yung ang paboritong pagkakan sa enterong kinaban. Pambira niya ako. Sa bagay, kulang da kayan hilang na nakukuha. Kumpara sa pagkakanin mga karning uri, karning baka, or mga sira sa dagat. Kaya pala ang mga kadaklan sa mga food chain, ang pigya sa mga fried chicken, paborito daan lalo na kan mga active, yung mga pagkakanain. Pero para sa kuya, high blood man naabuton mo kan na manok, lalo na kung pagparakakanon mo fried chicken, may kublit, ay, kamang giraray ligtas, hilang mong giraray sa iyo makukuha. Ini pong ipinamahagi da akan lokal na pamahalaan ng Iriga sa panginot ni Mayor Madil as in Market Superintendent Dr. Laurie Nagrampa ang mga bagong pinagibong pwesto sa Laucan Iriga City Public Market. Ang mga pwesto sa merkado publiko kan Iriga, ipinanaoman naman sa mga nagkaarapiktaran kan road operation na ini. Tinuyo na daan yung ipagibo para sa mga apektado kan TILG Memorandum Circular 121-2019. Ining road clearing order as in duhol sa paagi po kan lottery o pagbunot ng numero. Na maresolveran sana po ang displacement kan mga transient vendors sa merkado publiko na nawaran po nin hanap buhay sa implementasyon kan road clearing operation. Tinawanan po nin bagong pwesto, bagong stall sa likod kan LCC ang nasabing mga negosyantes. Pinanginutan na mismo kan mga local officials ang nasabing okasyon, kaibanan mismo ang market supervisor as in city itinerarian. Alagad nganing dahil maghinanagit ang dahil pa na tawanan, pinaagi sa burunutan ang awarding kan mga stalls. Dakuli, ang mga na-displace na mga vendors, nawalan ng pwesto. Dati nagpipwesto sa may gilid kan na PNR. O ngunyan, dahil man kaya duman sa ipinagibong mga saralit sa naman nga ang so-called na mapipwestuhan, kaya pasensya na so ibang dahil pa na awardan o natawanan. Kaya nakita sa burunutan na lang. Para po, mayong hinanakit, mayong Pilipinas na ipinaagi sa pag-burunutan. Kaya, may report kitang resibiyo na verdad. Bicol Connection Report. Good morning. Salamat sabi karandang Joey. Good morning sa mga paransabay niya to. Good morning kay GNB Crobota kan Water District. Nagpaparaan din ito sana. Nakakal mga para pag-iburigli na mga cross-cubicle. Malagning katay-tay dyan, dahil man.
Wala ko kaya, pag may mga cubicles, natuod na kung sa inyo ang marina pwesto, dyan nga sa may cubicles na may katay-tay. Dahil kadasong lang ako sa kwarto rin din sa Bahaw Water District. Kaya na-afford ko valid di mga kuro cubicles. Ay, amo. May mga kwarto. Mapag-iwo po galing din yan. So, kodal naman. Dahil po baga tapos. Kaya so kodal naman na labo-labo na pagpapakongkreto kana kodal kana Bahaw Water District. Alagad sa iba pa niya itong baraka. Ako tanong si GM kung in kaso gusto taman porubay ngalo, pwede man dyan sa cubicles niya porubay ngalo ang media. Utod pa JM, good morning po. Like po kita sa RPNDCK. Ay kung ano po sabi ni Karondang Joey, kung pwede man siya digdig. Kumayo man yung problema, basta magpa-aviso lang kapag kumayo ko yung opisina. Ayun po, mayo man pong babayaran na GM. Dahil man kami sisingilong kung porubay ngalo kung kami. Ang problema kaya sa mga kita, may kwa pa lang kami plano, magbukta kami dormitorio sa pakanting daga. Oo. Nagkaroon ba sa lodging in? Kung may seminar, pwede na mga hotel, hindi na mga hotel sa mo, income na Water District. Kaya lang, pag-workout ko pa si Banding. Magayon po, tagaro ang Bahaw Water District sa enterong Kinaban, sa enterong Bicol Region, pero nagiging tourist sa spot naman Padagos. Pero may gusto magparadarayo dyan. Mga water district showcase ning maray na padalagan, maraming mayong nasasabi mas ka mga tao. Ini po na ang management mo, ang leadership mo, kakaiba. Bakulang water district ang concentration kundi nag-develop ka pa para sa tourism program. Ayun, saka sabi ko baga, ining facility ka ng helipad na sa actually sa disaster preparedness ini. Pag iguang kalamidad, pwedeng mag-relief operations. Secure ng lugar. Kaya kung may maglanding mo ng helicopter, maski na pagbarantayan ka mga piloto sa within the vicinity of the water district. Secure na po, may gate. Alam mo kung minsan pagka may bagyo isolated ang lugar nila hindi pwede mag-relief operation sa mga emergency operations sa mo. Yun po. Centralized. Yun po. Ano po yan na may pig-arugang kakayan araw kayo na sistema sa ibama na water district sa Pilipinas o ikalang ang nakaisip ka na ano kaya? Actually, proud akong sabihin ko na siguro pero Pilipinas kami lang may helipad. Yung po kung bilang niya ako pag-aagi ko dyan, napapalingon ako sa opisina ng GM. Kaya alam mo, dapat medyo ang vision kan operation kan water district. Kaya mag-concentrate supplying tubig. Kung ikaw pang mga avenues na pwedeng mag-venture ang water district, mas marami. Saka pwede pa kamo sa komunidad. Makulang income sa tubig ang pwede nindong makuha, pwede pa kamo mag-income dyan sa pinag-ibo po nindong garo dormitory or hotel. Araw ka rin training center. Si mga government employees, pwede magparayo. Kaya lang, normally kaya, ang mga empleyado ng mga gobyerno gusto magpara-training sa mga rayo. Kaya po. Gusto magpara-pasyar. Baka mayong nanonood, sige lang pasyar. Sige lang pasiram-siram. Kung mo yan ng seminar sa Bahaw, gusto nila kayo magalat sa Bagyo. Magalat niya sa Boracay. Ano po yan, GM? Ang training center mo, ang nasa imong ining espasyo, pwede pang malagaling parang salit lang na, ito nga babaw lang na swimming pool. Ay, para mo kaya hindi, ang inaano mo kaya kung ma-maintain kaya mga argument facilities, difícil. Ang pinaka-focus mo lang talaga is training center. In fact, inaalat mo na lang si approval Kanluwa na ang water district maging regional training center. I see. Pero kung na kami regional training center, ang mga training na i-conduct mo sa opisina, accredited ka ng Civil Service Commission.
Ayun. Dapat ang Noon credit nito magpararayo ang mga empleyado ka ng gobyerno magpara sa seminar. Kaya ang baka sabi mga ni Presidente Duterte, na ang iba nagpapararayo, taka nilang magparalakwat siya, pakuman talagang purposin na makaadal, makanood. Yung O kaya maraming junket, kung baga sa ano junket. saka magpasiram-siram, anday mapaparongkan na Yan, kapamilya. diwas. Oh. Mayong makakabisto. Maski may mga invitation sa kong seminar sa ano, halos kung pwede din ako maghali. Sa totoo lang, mas nakula akong nagkikibig sa opisina kaysa magpararali ako. Hindi po. Oo. Ako sa loob naman ako sa Ako yan na prinsipyo niya. field work. Ang luwas kayan, pag napararaten ng mga seminar na rayo, field trip yan. Field trip. Oo, field trip. And food trip. Iyo mo bagata. Ano daw ngayong mga masiram na pagkakandig sa lugar na ninyo ay dapat niya makakantamaan, no? Kaya field trip and food trip. Field trip talaga ang luwas. Kapag abot na rin sa seminar, sige ang turong ka. Yeah. May pasog. Barasog-basog. Saka kaliskisan to daw ngayon ang mga yaong digdi kung naluman niya ang ano, lasa. Yan. Bueno, JM, ano po ang sa mong bagong ano mo niya na pagapudan sa mga concessionaires mo sa Bantalon ta. At least 1 minute. Sa taon yung tabi, ang ano upcoming kami, ma-post na kami kang 4 na pumping station na ma-drilling, ma-bidding. 4 na yan. Tapos, additionally, may 30 kilometers naman na mga tubo ang ilalatag sa mga gabos na kalsada, nagmaubos may nagabos ang kalsada na puro na may tubo sa tubig. Okay. Ang aning, ang luwas kaya, pag ano mo, sa kalsada mo, may tubig na dyan, mapakabit ka na. Tama po. Madadagdagan ang mga concessionaires. Okay. Oo. Thank you so much sa GM. Sa oras, GM Victor Robosa. Back to you, Philip. So, yan ba karon ng Joe, yan pagkikipagulan niya to kay GM Victor Robosa, na tubig baaw. Sa kung na buwa, tubig Pilipinas. Yeah. Buwa. Tubig na buwa, tubig baaw. Pag-uwi ang pangaran kan mga water district. Iyo, tama. Sa iriga, prime water na. Yeah. Kung nga na maganda mo na maintindihan, pag naglalaog sa mga joint venture, kaya man ito na kan iriga na din maglaog sa joint venture. Ano sa laugan pa kan na prime water. Diyan man sa Nabwa, kaya man supplyan kan tubig baaw. Naglaog sa tubig Pilipinas. Kaya ano sa digdi, tubig baaw. Tubig Yung baaw. pagbabago. Yeah. Mayong nakakalaog na mga joint venture. Kayang-kaya. Masakit ko Ang tubig baaw. Oo, kan tubig baaw, kaya supplyan ang tubig na buwa. Yan. Yan, para kunyanan mga kaya ni GM Wilmore Miñolas na mas maraming tubig Pilipinas, malawya kaya sa tubig sa Bao. Kaya, dahil kung mariribayan ang tubig sa Nabuat, ang tubig Pilipinas. Tawag man kung interong tubig sa Pilipinas, magbulot sa Nabuat. Magkakaroon kunyan mga taga-Nabuat. Sabi nga ni GM Vic Robosa, kaya may man yung pabulusan, mag-vote lang yan siya kung kirang kubi ko din tubig, ang pabulo sa Nabwa. Kundi, ano daw, dahil nag-materialize. So, mga poda ni GM Vic Robosa, na Banuanin Bao, na tinda na sanahan na mag-supply din tubig dyan sa Nabwa Water District. So yan sabi karon ng Joey na pagkikipagulay niya to kay GM Vic Robosa sa Bao Water District. Good morning pala kay Cathy dyan sa Catoreco 3 sa dahil ko lamang dahil sa pigko kumusta. Ano apelyido? Kay yun ako basta si Cathy. Cathy. Dahil mo na magparara mo na ng apelyido. Nagdadamog man. Panigraki. Nagdadamog man da sa RPA. Ito nakaantabay. Cathy. Si Miss Corporal. Oh, ito ba kang Taylor dyan, si Miss Corporal? Yan, nagdadamog man. Ayo, good morning kay Miss Corporal, kasi dyan ngayon. Tapos si ano yan, si Miss Toriano.
Miss sa, Toriano, good ano morning. yan, Prime Water, Irrigation City Water. Sa Prime Water, Miss Toriano. Oo. Itong simple sa ng Tindogon. Ito nga laba ang buhok. Pero magayon-gayon yan. Ayo, good morning, Miss Toriano. Anong first name niya? Pero mga kanyan lang. Ikaw mo kaya mga masakit matandang ta. Kung may apelyido ma yung first name. Pag may first name dahil apelyido. Pero kakaiba ka talaga. Abo mo lamang mabistan sa iyong mga pedigree. Sekretarya na Barangay San Nicolas, si Joy Benosa Salvadora. Ayan, good morning po, Ma'am Secretary, Ma'am Joy. Taday ko lamang na siya na kumusta. Kaya kumusta unta sa naghihinanakit. Kaman niya, sir. Sige mong ligdi dahil mo lamang ako ko kumusta. Kaya kumusta. Si Joy Benosa Salvadora na sekretary ka na barangay sa Barangay San Nicolas. Kundi doon pala ng sekretary ni Punong ba? Muna po ito si Karon ng Philip. Balik na para makapag-extro ka mang giraray. Karon ng Philip, balik na maka-extro ka mang giraray. Pero kung dahil na, ano na ako, ako nang ma-extro. Sige, okay. Back to you, Karon ng Philip. So, yan sabi, karon na nga, Joe, yan nasa ko yung mahirap na informasyon, may halong pangumusta. Ini man si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Salamat na maray, Karon ng Philip Baracena sa mga dugang na report, pakikipag-ulay sa mga newsmaker ta. Sa oras na ini, ako mapaaram naman, salamat sa mga newsmaker ta. GGMP Carabosa, Kanapa, Water District, asin sa iba pa. Sa nga mga Karonda, Philip Baracena, Aldrin Lee, Rocky Bayupo. Ini po ang sendong lingkod, Joey Habana Lim. Sa Lado Technical, partner taka sa bago, partner tango niyan si Engineer Charlie Binobra. Siring man yaon man si Chief Engineer Tony Aguilar, ang sama yung Chief Technician. Sa information, si Rodel Cesar. Yaon man si APA, ang sama yung APA, Miss Kayla Ligasyon. Sa transmitter side, Engineer Marco Pina, ang lalaking maswerte sa P. Yang man dyan si Tony Saison, ang sa tuyang PSG. Ini po ang sa inyong Bicol Connection, Joey Habana din. Salamat kan sa inyong pagantabay sa mga antabay sa laukan sa tuya akong programa. Bicol Connection, mga